কমিটি মানুহ এতিয়া পলাইছে। ভিডিঅ' বনা, ভিডিঅ' বনা, ভিডিঅ' বনা। কমিটি মানুহ চব ওলাব লাগিব এতিয়া। আমাৰ কি TMPK নাই বুলি ভাবিছ নেকি? আমাৰো আছে। এই হৰিচন্দ্ৰ, কল কৰ। মেডিকেল, আগত মেডিকেল, মেডিকেল লৈ যাম। হ'ব। নহয়, নহয়। এই district committee, district committee call কৰ। Hello, Mising réngam, silo kumríksudung Miri Mising channel lokké appíng Mising réngamém. Mising réngam, silo aipangné ngoluk médír panam doying ko ngo kubipé émna médung, lubipé émna médung. Sémpé Mising réngam, longko Gogamukh town lo Bohagi bidai gíka, odo longédém ngoluk Mising kokké duto, aro díngkéto émna ngolu khobor ko pato. Doyingé sémpé aro pésin duto aro, kintu tanidé sima, kintu বহুত অসুবিধা মানে কিবাত হৈ আছে, মানে উঠিব পৰা নাই, তেনেকুৱা অৱস্থাত হৈ আছে। কিন্তু ভুল dé sékkan? আচলতে ভুল dé sékkan édém ngolu ajjoko tatmila tatpolai, kamila kapolai. ভুল dé sémpi kangdakdé কাৰণ bulu mane pamín démín sumangai. কাৰণ bulu sémpi dungadé mane pamín démín sunamdém kangkapé gíadogém ajon do butumto, no okolo buda ami démín sukolo no gípanam kamang dakdo mane last ot goi pini taniyé gíla, ot kodém butumna kodém mane last ot butumnam kodém dungawam na bu madamra mane এনেকুৱা অৱস্থা কৰিলে, AASU দা, এনেকুৱা AASU দলে মানে এনেকুৱা ধৰণৰ কৰিলে বুলি কৈছে। কিন্তু bulusin ajjoko kapanam maje, কাৰণ volunteer pé duyém ngo dutar dutar taniyém dupanam mang ba tutar tutar taniyém tupanam mang nang palor pora ngo médak. Aru sémpé sé kapin agerém gerdun, sé pamín démín sun ajjoko ngolu sali salila kapopanam, odokké bak taniyém dupanam nang palor pora ngo médak. Odokké aru so majot so ngolu sé content sém ngolu kapak lupolai, kapikadi, odokké aru lédupé, aru okko duding odémsin ngolu bipé, odokké ajjoko ngolu kai kalíkpolai sé content sém. Odokké sé video clip sém pato boda, yumodom prai mane enekua ngoluk Mising omang bridge sin, enekua mane gílalang pula kodé sikabong nana. So, juti pandal ara dokkam, চকী, table ekdom okko dudi dusugam na, édémpé norbor dom da, কিন্তু এইটো কৰিব নালাগে, কিন্তু মানুহে ভুল কৰে, ভুল ngolu ajjoko mercy panam émna ngolu médak, কিন্তু ngolu ajjoko dorjo dori panam émna médak, কিন্তু sé kadupada video clip sé, kapé police mane sutkan nam tume debong debong, এনেকুৱা ধৰণৰ মানে তাত কিবা situation চলিলে, édémpila বিশেষ ngolu situation dém ngolu ipé lagima, sé médak ngolu program do function do gíyémílo pamín démín sup lagima, ngolu pamín démín sup kapé program do gída. Ngolu actually olo enjoy kap gída, poka gída, ngolu sé pamín démín sup kap gípanam kama. Émna palor pora médak. Odokké asoli ghotona dé kapikadi ngolu video record ko clip ko pata édém kai ngolu kapak lukpolai, odokké appíng réngama légapé duto video sém skip yoka, skip mílo okko démsin ngolu bujiba. Are yumara bummo demma, duijon tinjon kop demtak mane taniyém. Ajjok mane, ajjok eni pé, ajon ar bom na ningkam sego mane, érém té mane demkam suri bom na mane, érém té dem bom na mane. Soki dém dembík demsik bitok mane ngolu dupé. Soki dém dembík demsik bikunam karon sémpi kang mane kodé sikabo émna pang mane soki karon dem gíla langkol dembík demsik tak kunang mane. Mane kodé sikabo jetia ngolu kapil bulukem té, mane bulukem té kiba eta herai kai émna mane. Ngo kinnam dém nolum té lubinam mane ainama to bila nolum lubidung. To chalo, odokké bím ajjok call popé ngo, call gela nolum tanmo. Hello. Hey bro. Aido? Aidung baru. Okolo okumui dene? Okumui dene mane ngolu ene kisti hon gulenda, agom ke baru lekang, brush moga bilang ngolu. Oh, acha, agomak tatko panam, dongko Gogamukh tokké, program tokké démín pamín sunam dé, odo no dunga pada? Dungai baru, kara ado. Oh, no ani dé video tone dé? Video dém ngong record ka mane. Oh, nobu record kai? Bro, no okke asol ghotona ajjo ngom lubikang kete ka bara ngok viewers ém té ajjo lubikang kete ka mane. Asol ghotona dé bro, sémpi kana mane ni. Program arado na sol dungko arado. Mane ek side kolo mane soné party dungai, édé kokri, édé aganné kodé bulu na sol dungai. Bulu kekon dongol dungana, dagla dungana. Odokké, édé dagla ngolu dungko kerang édé mane pamun sun party ekké dungai mane. Édém kirak dok ajonak ko pamun sukoro mane gal kangka buarak na mane séko bulu pamun sun na kangka buarak bona bulu. Buarak do mane bulu solat ko bona mane, ere ami pamun sukoro gang go hobla ko na solat dak do. Asu tani bulu nangka pe am dil to na bulu som dak ko na solat ko na na. Édém bulu mela mane bulu som dak ko na bulu ne ekap gel mane sobom gel dibom dubo na, mane sogap dak loge loge kegam dubo, dibom dubo, tani kere na. 20-25 jon tani odokké dumong, ejon tani ram dito mulak kapi kanda pon tani dei. Odokké aku ngolusin rokai pom na mane ngolusin mala gungun to hoi, police odokké gadung police ngolum sotum dak bulum, actually duni ram sotum ba lage, ngolum pak sotum dak na mane. Mane dammo leta pore, dammo leta pore. Dammo lena bona mane. Mane kali din nunu kali ka dona pun ikabo nei emlo. Édém pun ikabo nei, mane ngolu hai pom na ngolu ji, dik, édém mo yang ngolu mane, okom sin ilang gela ma record dém ito bo na, record dém ti pai bo nei. Ngolu madam bi mama bidung, madam bi mama bidung na, recording dém na ngolu idung bo na. Actually, kajia bangan na bu, mane bu solen dunga ko na ko demi, bun dam ko bo nei ultai. Édém pun ikabo na bulu, demo na pun ikabo na. Odokké tani dém dinggela, odokké ngoluk tani kere sin gar bo, garak pasot odokké bulu sin tani kere dingga sugela, yoga pak du na ngoluk rokala duda to gepam ka bulu mane. Odokké Pongkos da ngo kangkin dang na bu mane, odokké aru ngoluk Mising tani keijonman bettegam na dungai bulu apung ngoluk rokaila, kode mane jolen bom nali tar bu kakuna. Oh, pak bar no kobor pala ne kode kabi gamla dungkun supak. Kode supak aigam na dungkun, odokké Lakhimpur ngolukké battan mane Mising tani ei leader kisuman ka kangka babu mei. Apne kar mori sudung pai bona kangka gela bu supak ajo ko tani de aigam na dungkun, agom om jen jate jen ajo gula dungkun na. Agom lulung kubo na. Tani jam dagom dukka purona jokom hobo neki pasol lage mane ajo ko. Dam dam de to iyero odok nama, dam nama, kum nama i. Karon tani, ejon tani, dujon tani, dui mol belek kotha. Bul mane mutote group ko 20-25 jon ko mane tani ya. Dutang na mane heavy ko. Mane asu tani en dem tak boni committee part. Baira tani dui amulo belek kotha, aro asu direct committee ong abo bulu kotha. Bostu empa kotha nai kane. Mo aku ma to aku buluk AASU office to gogang gela dam to video aku bonai ka, video aku bonai to AASU office to gogang gel dam to dagel jappa ya la to amna pa matai to mo marem marem pa lu mo to betul kinma to. Officer to nohoi baru, office ruing ham pai bonai. Bulu kala tu ada program patibo ruide office dubo. Odo usorote aru bulu. Ada nam ding kore na. Torok ke nokké upa aru, bro, nokké aru footage duda ne, rempi de video lo lanam footage duda ne nokké. Nokké alag. Lanam footage duda ne mane jolen bomna gekunam dokké dori medical ngo bomna, odokké gumaling nam dokké dung baru, odokké aru police ekké dunam ko rekola leta ka yumu dokké na police kerut mane, bulu asu tani kerut sukkan nik bidak, wele wele na mane rokké dudak police kerut na. Kapil pamun sukan, kapil kabi kan ada belum tanma just sukkan nik dak dibom dak enekua aru. Oh, bum mo dem to mana re, imaro dek tani na dem to ne. Imaro dek bulu, mane pura asu tani, battan mane sempana bulu asu tani kerut na. Battan asin kore se mane orokké horura, ada jon bos, 18, 19, enekua bosoriyan ko mane pura asu lusula bulu mane volunteer hisabot aru. Ajok sen nolai ngor suto dori lai, bura aidung na, ajok ngoniya tela teli korilu mane. Tate mane edem sin dam na, edem sin tibuk lang na mane, enekua mane. Aro imare mane me khaine gotona abo ngulo, are ngulo Mising ako, awore dem ma belek tani te jam ton belek jati tani. Belek jati mane, belek jati besi nohoi, ngulu tani ngam pai bona. Ngulu Mising o dem, are akon dem te ngulu Mising o na. Ngulu mane, ngulu tinta sarita rokké dori, ngulu suro atta rok mane, rokom dem ngulu duguna mane. Edem pila sar batte batte tani nungai ngulu Harishchandra sar buli nungai. Bulu ki kon koribo himan khini raijor kibat. Atar dun edem pila mane. Bostu ngulu edem pat soki toki edem bulu me debet panam pa pori mangai bostu de. Ngulu tani dem medical bokké emergency mane Lakhimpur molidak pasot thanat ngulu gesang kakui. Gesalang kula mane reng ko doing krem rusuka musul dungai. Odok pasot kisu adha ghontar pasote mane ngulu kobor ako pato. Ngo ar pato mang adon ako pato. Olop pato nani kintu mana. Kistibon. Édémpé pato mane édém bidak dém sikang émna kobor dém pato tani appí aglíng sangkana mane. Pura mane appí jatak putak kana. Tani dé sikabo jetia kon ngolu so dagla dula ki lab. Ngolu just édém bulu mai bulukém sin luksan ko ibila ko émna na. Édémpé soki kídém gari kídém dupen díren dipanamé pori kane mane. Acha. Kintu ngoluk taniyém duto bulu émna mera ngolu édém bulu mito mana mane. Kintu ngoluk tani sikang émna pak aglíng lokpak mane édém bipanamé pori ka. Doi dana. Acha, ngo tu ajjoko akon video tu ngo lumo, ngo lubo pare. Odokké Mising réngam, sé video clip sém nolu tatto bopoda. Odokké sé kaipé sin baru, sé ngok jon kaipé sin nangol luduna. Ngolu actually jikunu video sin ngolu ayo kinbun mapa mupa namma kamang. Karon ngo sin bík palor pora, ngo sin raijoloi khema khuji disu karon bí sin prai ami kolok palapa ami video clip dém bilapa gín mutagai. Édémípé ngolu appíngé mane ngolu hosa ghotona dém ngolu pamapé moyok émna ngok palor pora ngolu lugela. Odokké Mising réngam ngolu jodi bhul ém idakkom na, bhul ém ami idakkom édém ajjoko ngolu mohi supo namma ngolu aglíng sadna ekdom ngolu upor dana gela jikunu karjo koribo nalage. Édé bulu ngolu lastot bipod sobai sunamma agere émna ngok palor pora ngolu adung. Odokké ngok palor pora édém ngolu lugela Mising réngam turiya.